Elu on seiklus ja ma tahan sellest maksimumi võtta. Kui lähen tsikliga sõitma, siis hoolitsen selle eest, et kiivri klaas oleks korralikult puhas, sest nii saan ümbritsevat ilu paremini nautida, kuid ka kriitilistes olukordades kiiremini reageerida. Täpselt samamoodi aitab loodusteaduste tundmine ümbritsevast paremini aru saada ning protsesse paremini juhtida. Mina ei tahtnud elada nagu udus, mina õppisin füüsikat. Aga miks taevas on sinine? Miks muru on roheline? Miks lennuk kõhus püsib? Kuidas elekter meie kodudesse jõuab ja seal kõik vajalikud tööd ära teeb? Kuidas maailm üldse toib? Kas sina oled selle peale mõelnud, miks asjad maailmas on nii, nagu nad on? Aga füüsikat õppides saad sa seda kõike teada. Neid teadmisi rakendades saad sa maailma paremaks muuta. Olles teadlane või tehnoloog, kvaliteedi või arendusjuht, füüsikutele on kaasaegses maailmas võimalusi lõputult palju. Kõige olulisem on see, mida sina siin teha saad. Füüsikum on Baltikumi moodsaim teadusasutus nii seest kui väljast. Meie laborid on mungil kaasaegsest tehnikast, mis ootab, et sina tuleksid ja sellega midagi lahedat ära teeksid. Ja sul on mida teha, sest füüsika on väga praktiline eriala. Siin õppides saad kaasa lüüa nii teadusbussi, tudengisatelliidi kui ka Tartu Observatooriumi tegemistes. Ja seda kõike koos hea seltskonnaga. Tule vaata järgi!